Ella, la fuerza que mueve al mundo. Hay presencias que no necesitan ruido para hacerse sentir. Hay miradas que sanan, manos que construyen, voces que inspiran. Esa fuerza tiene nombre de mujer. Mujer que amanece antes que el sol para cuidar, trabajar y soñar. Mujer que es madre, esposa, hija, abuela, amiga, emprendedora y aún así encuentra tiempo para creer en los demás. Mujer que convierte el cansancio en ternura y los desafíos en oportunidades. Está en los hospitales salvando vidas, en los campos de batalla defendiendo la paz, en las aulas formando el futuro, en las empresas liderando con propósito, en el hogar tejiendo con amor la historia de su familia. Porque cuando una mujer se levanta la humanidad entera. Su valor no se mide en títulos ni en poder, sino en la huella que deja en cada corazón que toca. A ti, mujer, que haces del mundo un lugar más justo, más humano, más bello. Gracias por tu coraje, por tu amor y por tu luz, porque el verdadero milagro de la vida eres tú.